izy ka igny magnazava 5 organes de sens mila nagnanao zegny le 5 organes de sens raha ohatra ka anao zegny tia maneho zavatra an-tegna magnano fisondrona manifestation zegny mila amin'ny fotoana anao magnano méditation zegny mila miasa le 5 organes de sens le 5 organes de sens zegny mitandregny mila regninao ohatra anao nangala bonus io zegny regninao mihitsy zegny bonus amioko amin'ny ambadimbadika fogna zegny regninao mihitsy zegny hoe le raha hitanao zay koa zegny mila hitanao mihitsy zegny le raha eo amin'ny fotoana anao magnano méditation na visualisation igny zegny atao mitsabo izy fampianaragna kokoa zegny miaraka amin'ny ambadimbadika koa zegny fampianaragna méditation zegny ao anao mahay amin'ny fagnazavako izy tsy hipiriana fô atao mitsabo izy volaniko tsy voarivotro amin'ôrogno boaka mivavaka karaha igny zegny le 5 organes de sens zegny mila ampiasainao karaha fa hitanao fo zegny anao mamody maso zegny efa hitanao fo zegny anao micalypso efa hitanao fo zegny anao mitondra tômôbilinao karaha zay zegny de mitaotro koa manambotra karaha fa manambotra azonao matetiky zegny izy ka azontsika ono hoe amin'ny fotoanan'ny krismasy igny zegny zaza le 24 le 25 krismasy le 24 zegny karaha fa hitany fo izy mahazo sôma io igny zegny atao hoe détruire zegny miasa be amin'ny manifestation zegny ke zay zegny azontsika lazaina niany mahakasiky raha io donc zegny mila zanarinao zegny izy io à partir de répétition amin'ny fotoana anao magnano visualisation anao mipetraka tany araiky igny karaha fa anao mi-imaginer zegny karaha fa plasy ake zegny karaha zay zegny izy sôrafanao fagnazavagna bebe kokoa zegny hitanao amin'ny méditation am'le ambadika ake na soit amin'ny vision board za mahatsiaro zay zegny hitanao amin'ny